Televidente, bon tardi. Nos ta sigui nos rekorido. Nos ta awe na Fundashon Outismo. So nos ta den luna di aprel. Tambe ta e luna aki nos ta dediká na e awareness, e konosimiento pa komunidat ta bon informá riba e tema di outismo. Nos kombersá un rato ku señora Carolina Span. Señora Span, bon tardi. Danki pa risibí nos un rato. E luna aki kiko esaki nifiká pa bosonan komo fundashon, pero tambe despues di tur e fiesta fin di aña, karnaval, boso ke pa pueblo komprondé ku nos tin ku duna atenshon tòg na nos hende outismo den e kaso aki. Yes, bon tardi na tur persona cu ta scuchando nos. Inderdaad, luna di april ta conoci mundialmente como luna di autismo. Dia dos di april tabata dia mundial di autismo. Ta semper nos ta purba usa e momento aki pa para ketu riba puntonan importante y tambe pa enfoca riba locual cu mundialmente nos ta bezig ta wak cu por ta ta un problematico of un punto di atencion. Y como Fundacion Autismo nos ta traha cu organisacionnan internacional. Tambe, dus pues no ta un diferencia kinan na Aruba, nos a haci esaki tambe. E situacion na Aruba, mescos cu mundialmente ta cu door di mas conocemento nos ta bezig ta wak tambe cu mas personanan, sea ta mayornan of adultonan mes ta buscando un diagnostico pa autismo, esey kiamen cu e vraag tambe na locual cu ta sosten, locual cu ta na recursonan pa personanan autista of pa muchanan autista tambe ta creciendo. Esei tambe ta pone ku ta un pregunta grandi serka fundashon eigenlijk, anto nos ròl den esaki. Pues un biaha mas den aprel nos kier rekòrda tur hende ku nos ròl ta pa informá, konsientisá i tambe pa purba yega na solushonnan stratégiko i struktural pa lokual ku ta Aruba. Pues e luna aki no ta diferente, nos ta bai partisipá na diferente okashon pa por duna informashon. Kuminsando for di aprel kaba nos a hasi diferente entrevistanan, nos a hasi podcastnan unda ku nos por a splika sierto kosnan di un forma amplio pa pa hende komprondé. Pero tambe djasabra awor por ehèmpel nos a bai partisipá na e One Healthy You Festival unda ku hende por bin buska informashon. Tambe nos a kompartí, por ehèmpel, tur nos materialnan nobo, dus nos a zòrg pa den aprel nos a saka un guidebook pa mayornan, nos a saka e manual di fidget toys updated pa e maestranan, nos a saka un foyeto nobo, nos a traha meltdown cards nobo tambe. Dus nos ta purbando di krea produktonan ku hende por yega haña i usa. Tambe e luna aki lokual ku nos a hasi ta ku nos a manda Tur nos schoolbestuurnan di skolnan públiko eigenlijk anto na Aruba ku ta DPA, SCOA i SPCOA unda ku eigenlijk nos a pidi e direktiva eigenlijk pa informá e skolnan ku e skolnan por bin na remarke pa haña por ehèmpel un fidget toy box eigenlijk y un backpack unda cu nos kier por ofrece recursonan cu nos a haya tambe como donacion pa maestranan cu por yuda e maestranan den klas y e idea ta no pa por ta brinda pa tur klas pero pa e scol por tin un reserve pero tambe pa maestranan por siña haci uso di esakinan y pa Ya, hopelijk hasi e klas un environment unda ku bo ta promove konsentrashon, bo ta promove relahashon tambe pa e studiantenan. Fidget toys ta algu ku ta popular den hopi mucha, dus mayoria mayor yegi wak nan kaba, maestranan tambe, pero ta importante pa sa kon pa usa nan i strukturá e uso aki pa e ta benefisioso i no ku e ta stroba e lès, por ehèmpel. Dus nos a ègt traha huntu ku studiantenan di último aña di ipa pa traha un material ku por wòrdu usa den ipa, por ehèmpel, pa e maestranan ku ta. Birando maestra pero tambe un material cu ta facil pa usa den klas y na tur momento. Dus pa promove esaki obviamente nos ta ofrece tambe at no cost e box cu e backpack e ora y locual cu nos kier ya sigui crea cu esaki ta pa sigui crea un comunicacion habri cu e scolnan tambe unda cu nan por reach out eigenlijk cu resources. E skolnan tambe, por ehèmpel, a haña e guidebook, nan a haña foyeto, e foyeto tin tipsnan pa maestranan tambe den dje i tipsnan pa mayornan. Esaki hopelijk tambe ta hasi e konversashon entre edukador i mayor mas fásil. Tambe tin informashon unda pa bai pa diagnose, por ehèmpel. Dus e ta importante pa nos pa esaki por kana. Riba e parti strategico eigenlijk Fundacion Autismo ta forma parti di un comision na nivel nacional eigenlijk unda cu nos ta bezig ta purba structura e verwijsbeleid pa locual cu ta huisartsennan por ehempel. Dus na ki momento ya muchanan ta bay unda pa por ehempel un pregunta di por ehempel autismo eigenlijk, dus e diagnose, dus nos trahando riba e aspectonan ey tambe, unda cu tambe nos ta wak, por ehempel otro preguntanan cu ta bini dilanti cu nos por ya trece den nos bestuur pero tambe internacionalmente pa puntra pa ayudo pa con pa structura esaki pa e ta miho pa Aruba eigenlijk. Pa Aruba mes, kiko e situacion ta na e momento aki pa bosonan como Fundacion Autismo? Bo ta scucha hopi cos riba caya, pero kita realidad? E tin mas y mas hende of famianan, e grupo cu a crece mas, sin discriminacion, nan a crece mas, nan ta hopi mas, nos hobennan, cos cu ta awor aki? Locual cu nos a wak e ultimo añanan sigur ta cu tin un crecemento den cantidad di persona cu ta busca un diagnose. E ta moeilijk pa bisa si por ehempel e porcentahe di personanan a bira mas of no, so pa esey bo lo mester tin numbernan cu ta reliable eigenlijk y cu bo bo tin ta sigui pa hopi aña. Na Aruba nos no ta asina leu ainda den sigui number, dus den e parti di salubridad por ehempel, pero locual cu si nos ta wak ta cu tin un pregunta mas grandi. Anto esey ta bay man den man den concientisacion. Si bo tin un bon campaña di concientisacion, kiermen cu hende ta bay haci pregunta na por ehempel nan huisarts, na por ehempel un psicoloog pa yega na por ehempel un diagnostico. Dus locual cu nos ta wak si den e ultimo aña ta door cu esaki a crece, e realidad eigenlijk ta birando mas duidelijk y esaki ta poniendo un presion tambe riba famianan, por ehempel, y riba scolnan tambe, pero den nos area social tambe. Kico esey kier men ta cu na momento cu bo tin un diagnostico, e ta great pasobra bo tin un contesta na bo pregunta, pero e kier men tambe cu bo ta haya un lista di cosnan cu e mucha of e adulto tin mester di djele pa guia. Y esey ta unda ainda e no ta full structura na Aruba y nos ta probando di crea eigenlijk e lasonan entre organisacionnan pa esaki por worde structura miho, pero tambe pa wak in hoeverre, aunke cu tin takennan cu no ta necesariamente e funcion di Fundacion Autismo, pero cu toch nos por yuda cune. Un ehempel ta cu diadomingo awo nos ta bay tin un evento cu ta pa mayornan cu a caba di ricibi un diagnostico. Esaki nos a haci hunto cu un kinder psichiater y e ta wordo, ya, gesponsor door di un di nos partnersnan mas grandi cu ta Amsterdam Manor Beach Resort, pero unda cu e pregunta a bini for di un kinderpsichiater cu, hey, tin hopi mayor cu ta hañando un diagnose, nan tin pregunta, nos por haci algo hunto? Y e idea di un anochi asina ta cu nan por conoce otro, nan por haña informacion di fundacion tambe, kico nos rol ta, y por scucha di otro mayornan, pero mas importante cu tur cos ta pa nan por crea un network entre nan mes, pasobra cu tin ora un hende ta haña sa algo, otro hende sa otro cos, anto e support system ey entre mayornan mes ta hopi importante. Dus nos ta probando di wak con nos por yuda pa esaki pasa mas. Pero realidad ta cu nos mester di mas, ja, eigenlijk servicionan structura. Dus semper nos ta proba wak in hoeverre nos por lobby eigenlijk na local cu ta otro organisacionnan local cu ta provee servicionan. Dus nos por pensa riba un ehempel manera AZV, pero gobierno tambe. Dus semper nos ta proba sinta na mesa y splica kico e problematica ta y con nos por yuda structura esaki. Aña pasa, por ehempel, nos a traha hopi conhuntamente cu Departamento di Mucha y Hoben, unda cu nan a structura un sistema di intervencion trempan den e crèchenan. Dus nos ta hopi contento cu esaki ta un proyecto unda cu Fundacion Autismo por a forma parti di djele den su comienzo y cu awor aki nos ta wak cu en realidad tin un necesidad grandi na djele di un forma structura unda cu data a wordo colecta y por wordo bisa cu, hey, esaki ta un realidad den nos crèchenan, por ehempel. Dus nos ta wak cu tin interes. Anto esey sowieso ta number one, pero semper nos ta bisa cu, ja, e realidad ta fondonan y Fundacion Autismo ta rely full riba locual cu ta donacion, si, pero ora nos ta pensa tambe riba un AZV, por ehempel, semper nos ta scucha cu nan tin un problema pa locual cu ta fondo pa servicionan adicional. Nos sa cu den parlamento tin mocion pa inclui, por ehempel, logopedie den e pakete basico di AZV. Esaki tambe ta algo cu ta den proceso, dus nos contento pa wak si cu tin interes di diferente gruponan, pero ta importante pa hendenan cu por ta no necesariamente tin un familiar autista of cu ta make mee dia den dia afo tambe care pa asina tambe por vocifera eigenlijk e necesidad aki. Dus mi semper ta bisa, si bo conoce un maestra, si bo conoce un dunador di cuido di salud, si bo conoce, si bo even tin famia, tin un chance hopi grandi cu even si abo no conoce un persona autista, nan tin un persona autista den nan kring. Dus mi kier pidi tur hende pa care eigenlijk y pa asina yuda. Expresa e importancia di pone atencion riba e topico aki, pero tambe papia cu e personanan cu ta den decision making positions, right, yuda nos hiba e palabra dilanti di e importancia aki pa asina e famianan, e nos educadornan, tur hende por haya e sosten cu nan mester pa por brinda eigenlijk miho servicionan tambe. Habia un punto cu bo di padilanti di un sindicato ta ilustra preocupacion di klasnan ta hopi yen, pero den tur scol klasnan tin Muchanan ku mester di mas atenshon, den kaso spesialmente muchanan ku outismo, boso ta na altura di esaki? Tin algo den e direkshon ei òf boso ta sinti ku mester por buska un solushon tòg pa e mucha keda den e grupo ku ta bisa esunnan ku no tin e problema aki? Sí, sí, nos ta full bewust di e problema. Mi ta kere ku si nos wak e stadistikanan mundial eigenlijk i e studionan ku ta wòrdu hasi realidat ta ku diferente estudionan ta bisa ku un kantidat den un klas di mucha ku pa eigenlijk e maestra i e muchanan por yega nan potenshal máksimo. Na Aruba mayoria di nos klasnan ta riba esei, dus esei riba su mes ta un problematika. Dus, pero realidat tambe ta ku Pa bo por expandé, dus ban bisa tin mas klas, bo mester mas gebouwnan, pero bo mester mas maestranan tambe, i di lokual mi a komprendé tin un tekort na maestranan mes, i no ta solamente na Aruba, pasobra mi sa ku e problematika ta kom voor na otro paisnan tambe, dus esei tambe ta un problematika, pero en kuanto lokual ku ta e studiantenan ku algun nesesidat partikular den klas, por ehèmpel, nos ta definitely apoyá skolnan i maestranan na momento ku nan ta bisa ku hey, Nos mester di un klassenassistent, por ehèmpel, òf nos mester di mas interne begeleidersnan i atrobe hopi biaha e kontesta ku nos ta haña ta fondo. Dus i i mi ta kere ku tur hende lo kier esaki. Mi no konosé por ta un hende ku ta bisa mi manera, no, mi ta haña ku e klas ta mester bira mas grandi, anto no mester di un klassenassistent, pero e realidat ta ku fondonan ta gewoon limitá. Dus. Tambe nos ta purba di sinta i wak kiko por ta otro posibel solushonnan òf otro kosnan ku nos por hasi pa yuda aliviá e problematika. Entre otro, por ehèmpel, dor di traha manera e e fidget toy manual unda ku bo ta duna eigentlik maestranan un tool ku ta simpel, no ta bai tuma hopi di nan tempu, pero ku por por ta yuda e studiantenan ku djis tin un problema pa konsentrá even òf pa pone atenshon pa por hasi uso di un tool pa por Pone un tiki mas atencion of concentra y tambe ya purba di yega eigenlijk na mesa cu e personanan cu por ta si por haci algo na un nivel structura. Dus pa e motibo ey tambe nos ta hopi cu frecuencia den contacto cu gobierno por ehempel. Dus nos ta nos ta sinta nos ta papia di e problematicanan. Nos tin cu bisa cu nos tin un bon oido. Como fundacion pa nos e ta importante pa semper ta den bon comunicacion cu cualkier gobierno sigur. I nos tin ku bisa ku e realidat ta gewoon keda e limitashon di fondonan. Pero nos ta bayendo, dus Fundashon Outismo Aruba wòrdu invitá pa bai reunionnan otro siman na New York ku diferente organisashonnan mundial eigenlijk pa asina nos por brainstorm y pa pasa riba e puntonan di importancia mundialmente, dus entre otro dor di World Health Organization, dor di UN, dus puntonan cu ta keda bin dilanti como punto di atencion, pero tambe pa siña for di otro paisnan cu tambe ta den un situacion unda cu nan tin recursonan limita pa wak con si nan a yega na solucionnan y sosten di otro organisacionnan internacional cu por ta tin un tiki mas espacio financiero pa por yuda nos. I nos tin ku bisa sí ku nos a reuní ku e Minister di Asuntunan Soshal, Minister Rocco Chong, i ku e ta apoyá Fundashon tambe den lokal ku ta e reunionnan aki ku ta biniendo. I tambe pa ora ku nos bin bèk nos por sinta na mesa pa wak kiko tur nos por kuminsá ku nele alvast pa asina purba aliviá lokal ku ta e problematika eigenlijk unda ku Helaas nos falta sosten no solamente pa e famianan y e muchanan autista pero tambe pa nos educadornan cu ta un grupo cu sigur nos ta wak cu ta e grupo cu ta mak nan mee mas tambe no. E ora kico ta bo mensahe pa e comunidad pa henter e luna aki, no e luna aki, henter e aña pa loke ta trata nos hende autismo? Well, manera mi menciona caba, si even si bo no conoce un persona autista of bo no conoce un maestra, por ta nunca bo no a scucha di e tema di autismo, usa e luna aki in ieder geval pa siña un tiki, tin hopi informacion eyfo, Fundacion Autismo ta share informacion, pero tambe otro organisacionnan internacional. Tuma e tempo pa por ta lesa un articulo, wak un video, scucha un tiki daarover, pero tambe por ta puntra e hendenan rond di bo kico nan sa caba, kico nan mes ta pensa y en hoeverre bo por. brinda algun tipo di sosten y sosten por kiermen cu simplemente door di informa bo mes miho bo ta ja, trata un persona miho eigenlijk. Esey ta uno. Dos, tuma e oportunidad pa participa na actividadnan si bo por. Dus diasabra awor, manera mi a menciona, nos bay ta na e One Healthy You Festival. Pasa un rato, haya un tiki informacion tocante di autismo. Tambe 30 di april nos bay tin un actividad di deporte cu tambe ta organisa door di studiantenan di Universidad di Aruba. Si bo forma un team, ta un manera pa bo uno siña di autismo, so durante dia nos bay brinda informacion, pero tambe cu bo aporta na Fundacion Autismo door di contribui eigenlijk na e participation fee. Y pa resto di aña tambe nos kier bisa hende cu ta un realidad. Please no discrimina nos di ningun forma kier pa personanan pensa cu personanan cu ta autista ta menos cu of even cu door cu pasobra nan ta diferente nan no merece e mesun oportunidad. Inclusion pa nos ta keda e meta di mas grandi. Dus sigur wak tambe ta pendiente den tur situacion si hendenan ta bezig ta comporta di un forma cu ta inclusivo, y si bo wak discriminacion, call it out. Dus basta papia erover, anto evita pa esaki pasa tambe. Y sigur, si bo tin duda na momento cu bo conoce un mayor anto ta expresa dudanan, por ehempel, of e no ta sigur kico pa haci cu su yiu, anto por ta tin señalnan trempan, encurasha un hende, sostene un hende tambe door e proceso. E no ta un proceso facil pa ningun tipo di condicion eigenlijk. Na momento cu bo ta bay over pa e proceso di un diagnostico, e por ta spannend, pero nos kier sigura cu na momento cu bo tin un contesta na bo pregunta, bo por sa kico pa haci tambe. Dus sostene un persona, si ta bo mes of si ta bo yiu, no tene miedo y semper por reach out na nos via Facebook, por ehempel, esey ta un manera unda nos ta contesta relativamente lihe, pero tambe unda cu ta mas accesibel pa bo. Accesibel, si, y pa otro persona tambe, haci pregunta, nos ta contesta na miho manera cu nos por y ja, por asina mas cada biaha cu bo por. Mas danki pa nos y hopi exito y cualkier novedad nos ta combersa na otro ocasion. Yes, thank you. Y un biaha mas, luna di april ta luna di autismo. Mi ta spera di por wak algun di boso diasabra na e One Healthy Youth Festival entre 9 or cu 1 or y participa na nos Relay for Inclusion dia 30 di april. Thank you.